Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Сахабыт эстрадатын биир саамай талааннаах ырыа айааччыта уонна толорооччута күн курдук сыдьаайар, сырдыгынан сыдьаайар Күннэй быйыл айар үлэтин 20 сыла. Онон кинини сүгүрүйээччилэрэ, көрөөччүлэрэ, доҕотторо ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр. Күннэй бүгүн биһиэхэ студия маны ыалдьыт буолан кэлбиккинэн сибэкки дьөрбөтүн сүгүрүйээччилэрин аттарыттан бэлэхтиибит. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ уонна бүгүн киэһэ олус үчүгэй истиҥ көрсүһүү. Күннэй саамай чугас дьонун, дьиэ кэргэнин, доҕотторун ыҥырдыбыт. Оттон Күннэй, быйыл айар үлэн 20 сыл эбит. Эн ичата ханнык кэмтэн ыла ааҕаҥҥын 20 сыл буолла. Ити аан бастакы дьэ тахсыбыккыттан дуу, эбэтэр дьэ бу ыллыыр буолбуккуттан дуу, эбэтэр бу профессиональный сыана тахсыбыккыттан дуу, чэ, баһаалыста. Ити киһинэн, ити күн булахтын букабарыгытыгар. Оттон Мин аан бастаан сыанаҕа, улахан сыанаҕа тахсан бараммын, ол сылга бу түннүк биэриигэ Дарья Павловнаҕа кэлэммин кыттан баран, онно били клип курдук устубуппут уонна онтон ол кэмтэн саҕалаан ырыаларым тарҕанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн, ыҥыран киирэн барбыттара. Ырыа суруйарым онтон элбээн киирэн барбыта уонна күн бүгүҥҥэ олохтообокко сылдьар. Инньэ гынан хайа даҕаны күнтэн ааҕыахпын билбэппин. Үлэм, улахан үлэм син биир онтон саҕаламмыта, ол иһин 95 сылтан саҕалаан ааҕабын. Сэбинне пожалуйста, Георгий Георгиевич бука араата чөпчүлүүрэ булу. Уле аан бастакы ырыатын дьэ хаһан айда? Сэтте хеттедээх дьэн ха. Ырыа хөрүйбүтэ бир куһаҕаҥҥа ньуччалыы. Ким Исенин, Исенин ким зовут Снег, белый снег. Оны ырай ыллаан иһиллэрдэ. Оны истим диктиргет каттак байатай. Тон үчүгэй грамотный баҕайырга. Тем случайно син була диэн. Онто хаалбыта онтон сотору буолан баран Сибир аны сахалыы ырыаны суруйбута. Онно дьэ эмиэ соһуйбутум. Бу кыыс суруйан молодец, үчүгэй ырыаны суруйбуккун диэбитим. Онтон дьэ ол кэнниттэн хачыгыраччы дииргэ дылы утуһу буһуруйда хоһоон бөҕөнү ырыа суруйан киирэн барбыта. Онон буола кини дьигинэн 9 саастааҕар 9 саастааҕар уже хас даҕаны ырыалаах этэ. Сүрбэччэ ырыа баар баһылаах этэ. Онон буллаана Ошо бастакы ырыатына биһиги Сенин тылларыгар нууччалыы ырыаны аатыахпын сөп. Нууччалыы Белый снег диэн. Белый снег. Оту ырыа киэҥ эйгэ тахсыбыта да. Эһэ холоро тахсыбатаҕа ол мээнэ көннөрү дьээбэ буоллаачы. Отону хайдах сөргүтүөххэ баар эбит бу күннэргэ. Ото дьэ хайдах эн ырыа ыйыахын баҕардым. Биллэн турар, ийэҥ ырыаһыт, аҕаҥ музыкант. Бу ырыа куттаа дьиэҕиттэн улааттаҕым булуу, онтон бэрилиннэҕ булу да? Аха, били ийэлээх аҕам гастролга барар бириэмэлэригэр мин майаҕа наар эбэлээх эһэбэр хаалар этим. Ол онно сылдьан мин ийэм курдук хынаат охсоммун ыллыахпын наһаа баҕарар этим. Уонна дьонум баран хааллахтарына били бэйэм оонньуурдарбар кэнсиэр көрдөрөбүн сө. Аны буоллаҕына ыраларым бүтэн хаалаллар, репертуарым кылгас баҕайы сө. Ыраларым бүтэн хааллахтарына аны бэйэм хомуйанан нуччалыы хаҥарабын дьиэбин тугу эрэ мээнэ булдур-баллыр хаҥарабын сөп. Уонна буоллаҕына музыка айабын бэйэм бэйэбэр ыллыыбын сөп. Ол иһин хайда эрэ олох кыра эрдэхпиттэн маннык баар этэ. Репертуарым тиийбэтиттэн ылтаан Сэрдиэр оттон аан бастакы дьиэрэ телевидениеҕа тахсыбыккын өйдүүгүн да бэйэҕин бу дьааһык иһигэр көрдүм телевизор экраныгар. Аха, өйдүүбүн. Это бу ол саҕана күрэх буолбута. Туох ырыа айааччы оҕолор күрэхтэрэ диэн буолбута. Онно кыттан баран бэйэм хаас тыылаахтарбар бастакы миэстэни ылбытым. Уонна онтон истэн баран Дарья Павловна түннүк биэригэ ыҥырбыта. Онно кэлэммит уһуллубуппут, улахан баҕайы павильоҥҥа собус соҕотоҕун тураммын ыллаабытым. Онтон Дарья Павловналыын олорон кэпсэппиппит. Наһаа долгуйбутум. Ол түгэнтэн баһаалса көрүөххэ эрэ күндү көрөөччүлэрбит Уля оҕо сылдьан биһиэхэ саха телевидениетигэр ыллаабыт ырыатын истиэҕиҥ. Сааскы күөх сарасыарда сүрэхпэр минньигэс Сааскы күн сарасыарда сүрдээх да ичигэс Оламма сүүрүгэр умсахтар усталлар Оламма үһүгэр сөтүөлүү умсаллар Оттон туох Уля манна кэлбитигэр буоллаҕына аан бастаан уһулларыгар техника улаханнык хайдыбатах кэмэ буоллаҕа дии. Ол иһин туох бэйэбит ол толкуйдааммыт чэ ырыыр курдук оҥоруохха диэн буолла. Табаҕаҕа бараммыт ити видеорядын устууппут. Онтон буоллаҕына бэйэтин буола ол халлаан күөҕэ маннык тугу штораны ыйаан бараммыт ол штораҕа. Э халлаан күөх этэ. Халлаан күөх этэ. Аха. Онтон кэнники буола монтажтыырбыт онно кинини кырыйан ыллахпыт дии. Онно кэннигэр ол туох айылҕаны уган биэрбиппит. Ол кэмҥэ хайдах да наатыннык оҥорор кыах суох этэ. Хас саастаах манна кини? 9 саастаах, олох кыракый. 9 Мин күн бүгүҥҥэ диэри Уланы көрө-көрөбүн ханаабар наар киһим биир оҕо курдук өйдөрмүн көрдөхпүнэ. Ону ити ньургуһумутунан туох ол табаҕа устарбытыгар элбэх пай ньургуһуну үргээн аалбыппыт. Ону ол ньургуһуммутун бартын туттубуппут устарбытыгар. Дубль, дубль бөҕө буолла да? Дубль бөҕө. Онон тукайын илиититтэн илиитигэр көһөрө сылдьар, ону монтажтыырга биллиэ буолла онтукайын. Ол иһин биир илиигэр тутуохтааххыт диибит. Аны туран тоҕо эрэ мин тугу магнитофону өйдүүбүн. Романтика докумера диэн магнитофон баар этэ. Онно кассет, кассетаҕа ол мелодията хорулла сылдьар этэ. Ол ону студияҕа холбубут, онтон Уляны ыллатабыт. Онтон баллана туох, монтажтыырбытар баллана туга, звуга баллана туох, аҕыйах секундэнэн хойутуур этэ. Дьэ, ону ол 2 мүнүүтэлээх ырыаны дьэ монтажтаарыбыт биһиги маннык туохтаа. Бартын ол звугун хаҕарыта-хаҕарытабыт оҥорбуппут. Ону да биллэн турар ити биһиги компаниябыт билигин архыыбыгар ити баар. Онтон мин Ото Дарья Павловна, эн холобур уулины бастаан көрөн бараҥыттан биир ын ыллаата. Онтон дьэ оны истэн бараҥын эн туох сыһанаабыккыны бу оҕо уопсайынан инникилээх, кэскиллээх. Боппуруоһу биэрдин аха. Ол кэмҥэ кэлэ дьиэбит оҕолор туох киһи хараҕар быраҕыллар оҕолор баар этилэр. Ол иннэ биһиги кинопленкаҕа Толя Бурнашов уступпут дойдутугар тахсан бастакы клип этэ ол. Саха телевидениетигэр хэп. Оттон ол кэнтэн Семен Чинянов уступпут, онтон Деуляны Ямайканы ыллаата. Ямайканы ыллаабыта. Уонна бары ол ырыаларынан тахсыбыттара. Улахан сценаҕа. Онтон мин наһаа үөрэбин. Киэҥ туттабын. Оннонтон Уляҕа үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайан истиибин. Онно эн опсайынан биһиги эстрадабытыгар араас жанрдары көрдөрөргүттэн наһаа үөрэбин. Оннонтон инник айымньылаахтык үлэлээн ис. Себаттан Георгий Георгиевич, культура дьоно үксүн ар оҕолорун хайдары биһиги суолбутун батыспатынна диэн хайдары ханалаах буолааччылар. Эппе. Атын оннук бар. Эһиэхэ оннук баара дуу? Миэхэ миэхэ оннук суох. Тус бэйэбэр үлэ ийэтигэр оннук баар этэ. Эмиэ дьэ сору көрүө ыарахан олох диэн. Отон үлэ ол ырыа хөрүйэ буолбутун мин наһаа үөрбүтүм. Тоҕо диэтэргин урут Чорооҥҥо сылдьаммыт эмиэ сүрүн проблема, сүрүн кыһалҕа репертуар кини буолар этэ. Саҥаттан саҥа ырыаны булан сөптөөх бэйэбит сөбүлүүр биһэ ордук табыллар ырыаны диэн дьэ мин араас мелодистары кэрийэн, араас сборниктары көрөн ырыа баҕаны театрга да кыһалҕам этэ саамай. Ону туран ол кэнники бу кыыһым ырыа суруйар буолбутугар били да бу кыһалҕа олох суох буолан диэххэ сөп. Билигин холобур ырыата хара баһаам бу буолар концеригэр Оторукку да концердергэ ырыа баппат. Ырыа баппат. Кыһалҕата буолар. Ханны маннык ырыалар ман маннык ырыалар киллэриэ баҕарабыт, баҕарар. Угунан ман наһаа элбэх буолан хаалар, баппат. Ча ханнык ырыаны ылгыбыт диэн буолар, ол проблемата. Онон Отон Уля, аны ааппытыыр кириэххин. Бастаан Уля Сергучева диэн холобур ити түннүккэ тахсан ыллаабытыҥ. Онтон эстрадаҕа да бастаан мен Уля Сергучева диэнтэн кэнники дьэ бу Күннэй диэн ааккын бары саха дьоно бары үчүгэй баадык ылынныбыт. Дьэ бу аата хайдах ылым бэйэҕэр иҥэриммиккиний? Күннэй диэн миигин аҕам ааттаабыта. Төрөөбүтүн кэнниттэн Күннэй диэн ааттаабыта. Ол кэнниттэн Э, дьиҥэр бастаан Дьиҥэр бастаан аҕыйах күн Күннэй булаһыппытым аха. Эрдэ өссө оҕолону икпинэ мин кыыстаннахпына Күннэй диэн ааттыам диэн онон туохтаах этим, санаалаах этим сөп. Ол хаҥана сахалыы ааттаах олох аҕыйах этэ. Ону олоннохпуна мин оҕолорбун сахалыы ааттыам диэн. Ол иһин буоллаҕына Уляны Күннэй диэн ааттыыр былааннаммытым. Онтон дьыл уларыйбыта мин буоллаҕына ийэ кынным да төссөм Уля бэтэ кэргэним ийэтин кытта наһаа үчүгэй сыһыаннаахпыт. Ситэ этэллэ батта. Анекдотка бар буолааччы. Күтүөт уонна ийэ кынна бэйбилэр кытта куһаҕан сыһыаннаахпыт. Биһиэни буолла төттөрү. Наһаа үчүгэй сыһыаннаахпыт. Наһаа кини уопсайынан биллэхпинэн даҕаны эмиэ олох наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар. Этэргэ да биллэҕим ийэтинээр ордоро курдук этэ. Ол иһин буоллаҕына бу кини кини чиэһигэр ааттанар киһи уох барыта уолаттар сиэннэр ол иһин кыыспын ийэ кынным аатынан Ульяна диэн. Ульяна эбэ эбэ атын. Эбэ аата. Сэргэ. Отон бүгүҥҥү күҥҥэ отон хас ырыа буоллай? Элбэх буоллаҕай. Ааҕан көрбүтүн да. Аахпатаҕым ыраатта. Хас эрэ 200 тиийэн баран буккуллан хаалбытым уонна онтон аахпакка сылдьабын. Ото барытын диктофоҥҥа иҥҥэ записьтаан биэримэт быс буолларбын оттон уруйан көрөр киһи наачай буолуо этэ. Дьэ быһа холоон холобур сүүстэн тахха, 200-тэн тахха. Ата 200-тэн тахха. 200-тэн тахха сүрдээх үчүгэй. Чэ, Алексей Васильевич, баһаалыста дьэрэ, эн бу ырыа айааччылар союзтарын салайааччыта буолан уонна бу эһиги дьиэ кэргэн бары доҕоттор. Уулины олох оҕор даҕаттын кинини олох уу кыһылыттан диэтэхпэ омун омун булбата буолу барытын үчүгэйдик билэҕин дьэ туга этиэҥ этэй? Дон биһиги ити туохха Петровскайга баар дьиэҕэ биир дьиэ олорбуппут. Кинилэр туһунан подъездка, биһиги биир подъездка. Онон оттон онон үлэбит да тугунан онон доҕоттор быһыытынан оҕолорбутун билэн баа буолла. Үлэн оттон кыра эрдэҕиттэн кэтээн көрөбүт. Ону ити аан бастаан бу билигин ылламмыт ырыаны истэн баран Биһиги мин хөхпүтүм. Бу кыра оҕоҕо хайдах маннык мелодия киирбитэй диэн. Онтон бу олох дьэ тыыппалаах киһи буолса диэн онно санаабытым. Онтон ырыалара утуу-убуу тахсан барбыттар. Уонна ырыалара кинилэр барыта качественнай. Холобура үтүктээйи эҥин диэн оннук матыып хайдах уох киниэхэ бэйэтигэр хахалыы майгыга эмиэ үрдээх үчүгэй баҕырыалардаах. Онон мин холобура бу ырыа айааччы дьахталлары бу Ольга Иванованы Анастасия Варламовна, Галина Шакурдинаны оннук ити улахан ааттаах ырыа айааччы дьахталларбытын холобура олох үчүгэйдик туохтааччы, утумнааччы диэммин сыаналыыбын. Онно биһи Союзка киирбитэ ыраатта, тэриллиэҕиттэн баар. Оннуттан олох эдэр буолла дии. Билигин өссө элбэҕи айыа тутуо диэн биһиги биир саамай эрэнэр, кэтэһэр киһибит уонна бэйэтэ киһи быһыытынан, бэйэтэ майгытынан, бэрээдэгинэн, ырыаҕа сыһыанынан барыбытыгар ыччакка даҕаны саастаах да дьоҥҥо холобур буолар Оннук ситиһиини ис сүрэхтэн баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ эстрада чаҕылхай сулуһа күннэ кэлэ олорор. Өссө төгүл ханатабыт кини быйыл айар үлэтин сүүрбэ сыла. Холобур бу айар эйгэ дьону этэллэр күннэй мэлдьи хайдах эрэ кини наар дьону сөхтөрөр, тугу эрэ толкуйдуур, хайдах эрэ обраһыгар да буоллун, тас көсүүһүгэр да буоллун, эбэтэр ырыатыгар дииллэр. Үнээн дьэ бэйэн сыһыаҥҥын этэрэ. Бастатан туран мин ырыа хуруйар автордарым араас араастар. Ол буллаҕына син биир били ханнык эрэ хоһоонньуту кытары биир долгуҥҥа, онтоотун хоһоонньуту кытары атын долгуҥҥа киирэҥҥин Ол ата автордарым диэн эн тылларын суруйар тылларын суруйар сөп матыыптарын бэйэҥ киэнэ буолар. Аха, поэттары этэбин. Сөп. Ол иһин буллаҕына онтон бу лирическай ырыаларга үксүн бу Наталья Сайа хаһааннарыгар суруйабын. Эмиэ бу сүүрбэ сыл буолла. Наталья Владимировна хаһааннарыгар суруйбутум. Сәбді биһиэхэ Наталья Владимировна бүгүн ытык мааны ыалдьыт баһаалса дьэрэ күннэй туһунан туга этиэҥ этэй бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ. Онтон мин дьиҥэ 1987 сылтан били хуруйараччы быһыытынан билиннэҕим дии. Ол гынан баран бастакы кинигэм 94 сыллаахха тахсыбыта. Тыллыы диэн ааттаах. Ону мин бу кинигэнтэн кинигэтэ урут таһаарбатах киһи быһыытынан кинигэ хуолтатын улаханнык өйдөөбөккө сылдьаммын таһаарбыт эбиппин. Кини хайдах маннык бу бэйэтэ туспа дьылҕаланан эйигин олох атын киэҥ туохха таһаарарын туһунан улахана билбэппин чэ кинигэ маннык таххар диэн курдук буолбут. Онтон арай дьэ ол кинигэ кэнниттэн бастаан бэйэм таһынааҕы культураҕа бииргэ эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьонум миигин атыннык көрөннөр бу хоһоонноруҥ эйиэхэ бу хоһоонноргор ырыа буолуон сөп эбит диилэр ону айар буоллулар онтон кэҥээтэр кэҥээн истибитим онно улахан биир туох мелодист айбыт итиннэ истибитим улахан ырыаһыт ыллаабыт диэн курдук буолан киирэн барда оны 1998 сыллаах Харка Алексеев дьэ манна Дьокуускайга улахан кэнсиэртэ тэрий. Наһаа ырыаҥ элбээтэ диэн. Ону мин Сунтаарга үлэлии сылдьабын, ону чэ хайдах ол куоракка онно тиэмин ырыа нуктугун хайыыбын диэн. Ону дьэ суох олох банна барытын оҥоруохпут, быдьаһа-быдьаһа ыллыахтара диэн курдук туохтанан. Инньэнэн ол тоҕуна сыллахха манна кэлбитим, онно программаны маннык телефонунан иэн кэпсэтэр буоллахпыт диэн. Мин Сунтаартан эмиэ элбэх киһини дьэ кэлэр курдукпун. Аркадий Алексеев былаана олох ону көҥөнөр. Манна эмиэ элбэх ырыһыттар бааллар диэн һэп уонна ол Улья Сергучева диэн баар диэн. Ону оту оҕоҥ инэ бүппэт да бу маны тохтоон эриэн сөп игин диэн курдук өссө ханаалаахпыт һэп. Ол гынан баран дьэ суох онно ол тоҕонаҕа сыллаха тыллыыр ырыата диэн ааттаабытым. Ол бастакы Дьокуускайга Туймаадаҕа кэлэн бастакы сыанаҕа тахсан ырыаларбын, хоһооннорбун кытта тэҥҥэ дьон-сэргэҕэ киэҥник тахсыбыт күнүм киэһэтэ ол саас этэ. Онно бу холобур ол ханым альбомнанабыт дьону бу нэһиилэ дьиэбиттэн көрдөөн булан аҕаллым. Онно Уля бу турар. Күһүҥҥү долгураҥ диэн ырыатынан кыттыбыта. Аха. Уонна наһаа үчүгэйдик тахханыллаабытыгар онно миин кытта кэлсибит даҕаны онно алтыһа дьор дьоннорбут ити кыыс наһаа үчүгэйдик аҕата көмөлөһөрө буолуо ээ эҥин диэн мииттэ ыйыталлар буоллаа дьөссө. Ону мин эмиэ хаҥа көрөр кыыһым. Ону бастакы билсиибит бу курдук хаҕаламмыта. Аха, онтон кэнники ити кинигэлэри таһаардахпына хайдах да ырыа буолуон сөбө суох эҥин өссө буолаары буолан эдэркээн кыыс туругар өйүгэр санаатыгар иэйиитигэр киириэ суох даҕаны хоһооннору Уля Сергучева Күннэй ырыа гынан миин соһуталаан уонна аны ол ырыалара наһаа тоҕо эрэ дьэ табыллан мин санаабар бу 2000 сыллардаах хаһаха дьоно ырыаһыттара тугу ыллыы сылдьыбыттара диэн кэнники ырыа историятын иһин үөрэтэр буоллахтарына мин санаабар бука диэн Уля биһикки ырыаларбыт син киэҥник тэнийбит ырыалар ахсааннарыгар киирэн өйгө санааҕа хаалбыт ырыалар буолуохтара диэн мин саныыбын ононнук диэн таайабын. Күн тыгара, туох да буолбатаҕыны күн күлэрэ, ким да барбатаҕыны эн биһикки биригэ буолбаппытыны алҕаһабыппыт бары ол күннэ халлааны. Мин халбытым долгуйан үөһэттин аттынан эйигин барыттан бырастыгынан гына Мин халбытым барытын билэ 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 эн дьылҕаҕын эрэдиттэн аһыйа Дьол суһума куоттара биһигиттэн эн биһикки иччитэх дьиэбититтэн ол суһуму аны бу дойдуттан булбаппын онно ким да мичэриттэн Хоһоон кинигэтин ыллын даҕаны оттон биллэн турар сүрдээҕин олох хас биирдии тылыгар болҕомтону ууран, ол хоһоонун олордоххуна музыка киирэр тылларынан. Мин былаана оҕо эрдэхпиттэн хоһоону били аан бастаан тугунан маннык халгынынан дорҕоонунан ааҕабын сөп. Маннык хас биирдии тылын хуолтатын ылан буолбакка сөп. Хайдара маннык ол ол дорҕоонун маннык хамсааһыныгар киирэн бардым даан онно хайдара музыка үөскээн кэлэр сөп. Хоһоонтон үгүс тылын билимиэхпин сөп. Көннөрөр кини били хайдара бэйэтэ тэйитэр маннык тэтимнээх буолар. Ол тэтимин кытары киирсэн хайдара ырыа тахсан кэлэр. Ол иһин буллаана бэйэм дол урут таһырыйбыт ырыаларым ис хоһооннорун кэлин кэлэн бирдэ өйдүө курдук оннук эмиэ буолар. Холор бу Сая Наталья Владимировна кэбис диэн хоһоонноох. Трагическай те прямо эттэххэ. Онно буоллаҕына арай Уудя ырыа суруйбут. Аны биһи чэ ырыа суруйар маннык ыллыыр кыҥкыныыр ханнара хоско Аны билде кэргэним эдьиийэ кэлэ сылдьар кэлэ сылдьан маннык кухня олордохпун арай хороҥ Мохмад көрөстүм уонна этэр ити кыыс тугу тугу ыллыырый диир. Атын ырыа туох. Онтон өйдөөн истиппит о Арай туох диэн этэй? О эриэн ситии моонньугар биллиэ диэн иһиттибит. Туохтан дьахай. Орто хайдар. Билигини көннөрү хаамыытынан ритмынан барар эбит. Ол наһаа үчүгэй ырыа. Дьэ холор музыкант быһыытынан лаппына гармонический, мелодический, үчүгэй классика диэххэ сөп. Только ол дьэ тыла наһаа ыарахан буолан ол ырыаны ким да ыллаабакка уонна хайдах таһаарбакка да сылдьабыт. Музыкатынан баҕас наһаа үчүгэй. Ону маннык били кинигэтигэр суруйбут ырыаларын суруйар буола тылларын суруйбут. Ол кинигэтигэр буола кэбис диэн аата суруллубут уонна кураанах суруйбатах. Ону мен Наталья Владимировна кэлэммин хастаан иккитэ хастана эппитим бу манна тылын ылларытыахха син дуо диэн. Аны кырдьык мээнэ ылларытыллыбат дьыала буоллаҕа дии. Онон оҕордук хаалбыт. Ылламат, ылламатах ырыалар диэн рубрикада. Оннук эмиэ бир баар буолара буолуо дии. Ити бэйэтин сааһыгар олох сөбө суох баҕайы туохтар хоһооннор. Ата Георгий Георгиевич, син биир туора дьон ханыыллара була. Дьэ бу музыкант аҕата көмөлөһөрө ыйара кэрдэрэ улу дииллэр. Хайдаҕай? Оннук киһи ханнык баҕарар туохха айар үлэҕэ көмөлөһөр диэн суох. Уонна оннук баар. Мэһэйдиир диэн баар. Хайдахтан мэһэйдиир баар мэһэйдиир баар буолуон сөп. Оннук киһи хайдах да көмөлөспөт. Итиннэ уонна мин холобур бэйэм сааспар биирдэ ырыаны суруйбатах киһибин. Боруобалаан көрөр этим да туохтан онно күттүөннээх тахсыбат. Онон буллаҕына билигин да суруйбаппын. Онон бу чэ хантан эрэ бэйэтэ ыйаахтаах бэриллэр, төрүөҕүттэн бэриллэр быһыылаах. Сөп дьэ. Онно биһи сөбүлэһэбит, сөпсөһөбүт. Оттон күннэ ити билиинэ маарыҥы кэпсэтиибитигэр эн холобур бу саҥаттан саҥаны көрдүүгүн айар үлэҕэ диэбиппит. Биир оннук түгэнинэн буолар эн бу кэнники дьэ тыыннаах доҕуһуолунан тыыннаах музыканан ыллыырын элбээтэ сыанаҕа. Онон бүгүн биһиги бүгүҥҥү көрсүһүүгэ ыҥырдыбыт аатырбыт сэргэ бөлөх салайааччыта Анатолий Босиков ытыс дохсун тыаһынан бэйэтин эйгэтигэр ырыа эйгэтигэр босс диэн аатынан биллэр баһаалыста Анатолий Федорович эрэ Улялыын үлэҕит туһунан кыратык сырдата түс эрэ. Тууланы кыра эрдэҕиттэн көрөн билэр буолаан дии. Билбэки суох буолуохха иһигэр. Онуттан аан бастаан төрөппүттэринэн иһин биирбинээн Олор оҕолоро диэн онтон кэтии иһин кэтээн көрөҕүн бу айар үлэтин тугу боҕолдуурый тугу айарый диэн. Ону бу кыра олох ити наһаа кыра сааһыттан айарын дьэ хайһаллар этим мин эмиэ. Онтон буллаҕына оттон бу ый суолун кытта оттон бэйэлэрэ бэйэлэрэ булустахтара дии. Оттон ону булуохтаах даҕаны. Музыкант диэн бу саха сиригэр сүрдээх аҕыйах. Ону бу музыкант киһи, музыкант дьоннор бары биир эйгэлээх дьоннор, биир санаалаах дьоннор хайаан да булсуохтаахтар буолна өссө биир дойдулаахтар аны туран. Онтон бу үс үс иин сыллара булуо үлэлээбиттэрэ. Онтон үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Икки мин билэрбинэн манна икки улахан концерт оҥорбуттара. Ону бу Саха сиригэр Саха сирин Ити илин эҥэр улуустарынан, Бүлүү бөлөх улуустарынан улахан гастролга сылдьыбыттара. Онтон үрдээн тапсаллар. Оттон аан бастаан ол үлэлиирин саҕана уолбут тайыппытым. Уолум онно гитарист, ис суолугар. Уля хайдаҕый диэбитим, ону Уля музыкант диэбитэ уонна онно тугу да эппэтэҕэ. Оттон бу биһиэхэ бу саха сиригэр холобура сахаҕа уопсайынан музыкант уонна ырыаһыт диэн туспа өйдөбүллэр өйдөбүллэр курдук. Музыканнар диэн манна аҕыйах кучка дьоннор бааллар, ырыаһыттар диэн улахан элбэх компания баар. Ону ол ырыаһыт музыкант буоларын аата суох курдук. Онно музыкаҕа өйдөбүлэ да суох буоллаҕына дьиэх курдук. Онтон олортон бу Уля ойуччу турар, итэтэрбит курдук музыкант. Ырыатын ол музыкатын эрэ айар буолбатах, аранжировкатын иһин барытын билигин бэйэтэ оҥорор, бэйэтэ барытыгар кыттыһан. Ону бу уолаттарын кытта оттон олох туох ол бииргэ үлэлиир дьон курдук буолбатах, доҕордуу табаарыстыы сыһыаннаах буолна. Билигин тыла да суох өйдөһөллөр быһыылаах. Дьэ мин онно алтыспаппын, онно сылдьыбаппын. Оттон бу билигин тугу үлэлии сылдьалларын да билбэппин. Аха, то мен упсанан тыыннаах доҕуһуолунан ыллыахпын баҕарбытым олус син ыраатта. Оҕордохпүттэн аҕабынаан аҕабынаан иккиэн хамай улахан ыры санаабыт этэ. Ол гынан баран чарааһынайдаан дапсылары да кытары анньан көрбүппүт, атын да бөлөхтөрү кытары анньан көрбүтүм. Хадыр маннык хатанан испэт. Ону арааһа чэбэ арааһа миэхэ оннук бөлөҕү талан булсу олох быһалаах диэммин хайдара ол ханаабын хааллара сырыттахпын арай Гоша Васильев саас устар миигин ыҥыран ый суолларын кытары боруолаан көрүөххэ диэн майаҕа ровно сылдьыбытым онно. Майаҕа репетициялыы сылдьабыт кэлэҥҥин биһини кытары та билсиэххэ диэн ыҥырбытыгар тиийэммин ырыаларбын көрдөрбүтүм, онтон күһүн Дьокуускайга кэлэн баран боруобалаан көрбүппүт. Арай хайда эрэ маннык аҥаар кырыытыттан үчүгэйдик тапсан, үчүгэйдик өйдөһөн баран маннык биир долгуҥҥа эмискэ үлэлээн киирэн барбыппытыттан наһаа соһуйбутум, наһаа үөрбүтүм. Уонна тыыннаах музыкаҕа ураты буоллаҕа дии. Ураты. Драйв ылан билетэргэ ылы сымыйа музыканан буолтах буоллаҕа. Тыыннаах музыка диэн тыыннаах музыка. Ата холобур били доҕуһуол оҥорор киһи бар диэн холобур доҕуһуол оҥороҕун туох фонограмма мен буллаана ырыһыппын кэлэһэ кастыбын эйиэхэ дии эн биһикки табыстахпытына икки икки киһи буоламмыт биир долгуҥа киирдэхпитинэ чочоону улахан үөрүү буолар хэ манна буллаана алта киһи олорор уонна ол алта киһи алтыан биир долгуҥа киириэхтэрин наада дии ити олус уустук ону ол оннук түбэспиппиттэн мин олох бу дьылҕабар наһаа махтанабын уолаттарбын кытары наһаа үчүгэй тапсан үлэлии сылдьабын ол иһин оттон төһө кыайарбытынан өссө даҕаны үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаахпын. Сөп. Эн бу оҕо эрдэххиттэн ырыа айаргын бары биллибит. Отен бу үөрэнэҕин оскуолаҕа. Ол кэнниттэн оскуола кэнниттэн эн тоҕо бу музыкальнайынан барбатаххын дии? Онто итинник Оскуола кэнниттэн туох үөрэҕин баһылаабыккыный? Мин дьиҥинэн оскуола кэнниттэн музыкальнай училищеҕа үөрэнэ киирбитим. А, үөрэнэ киирбитин. Теория музыки деген киирбитим, композитор үөрэҕэ барыахтаатым. Ол гынан баран бile халыпка киирэн хаалыах курдук кутталламмытым һэ. Били быраабылалар бааллар, былаһыконнар бааллар. Туох формалар маннык болохтаах, оннук болохтаах диэн. Бээ кэбис манна киирдэхпинэ хатаан ыры болан хаалыам диэн куттаммытым. Инне гынаммын, онтойбун хаалларан бараммын туох диэн интэриэстээх этим наар били тэрийэр Хэл концердары тэрийэр, оннук маннык улахан мероприятиялары тэрийэр. Ол иһин халайар үлэҕэ, халайар идэни баһылаан көрүүм диэммин финансово-экономическай институкка киирэммин халайар идэни баһылаабытым. Онно билигин ол ырыабын уонна ити идэбин холбоон тураммын эстрада театрыгар халайар туһунус көрүлүһүччүбүн. Сэргэ ол туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит эмиэ. Оттон билигин хин бии холобур киһи бу олордоҕун ахсын син биир санаата уларыйар. Баҕар хин биир ол үөрэххэ эмиэ баҕар хойутуу баҕар үөрэниэм дии саныыгын дуу эбэтэр Үөрэниэм дии санаабаппын. Ото онтон эн сүтэрдим дии саныыгын дуу эбэтэр Сүтэрдим дии санаабаппын. Да, чаннык буолбун сөп үчүгэй. Сөп. Ото оскуола үүнэ хайда тигини дьэрэ. Хайдах этибин оттон Оскуола үүнэ дьэн эмиэ билэн турар кылаас хаамый көхтөөх активист Э, хох, хох, активист батах этим. Ачка кетен барамын. Бу өркөн билэр буолуохтаахтарыттан көрөөччү. Ачка кетен. Аттан музыка хоруйан буоллаа дьэ. Ботаник. Ботаник. Кимнээх кытта үөрэммиккитий? Тан мин наһаа үчүгэй учууталлаахпын Лидия Петровна Шамаева. Кини туох алын класстарга кини биһини үөрэппитэ. Онно кини үөрэнээччилэрэ тон мин санаабар олус бэйэлэрин чаҕыл идэлэрин араас идэлэрин чаҕылхайдык баһылаан сылдьаллар. Холобур биир одноклассникым Олег Марков манна НВК телевидениетын халайан олорор билигин. Сөп оттон бүгүн күннэ эйигин эҕэрдэлии кэллэ одноклассникын телевидение директора Олег Марков. Өтө тасытыаны көрсүөн доҕоттор. Бүгүҥҥү 120 сыллаах айар үлэҥ юбилейинэн эҕэрдэлиир Олег Марков. Өтө тасытыа доҕоттор. Дьиҥ-дьиҥэр баһалса Олег олор. Күннэй. Мин отто олобу аҕыйах хонтааты биллим хэппэ. Ону булуйан бараммын дьоло хайаан дааны сюрприз оҥорор эбиппин диэмин диэки одноклассникын ыҥырдым хэппэ. Эн бұл маарты байтаҕын ичи кураана место бар дии диигин дии. Сөп Вот, тереп. Олег, пожалуйста, одноклассниктар. Мин олох олуртааты били оттон эмиэ билсэ кэпсэтэр дьоммут буоллаҕа дии. Эйин да кытта эмиэ куруук кэпсэтэбит, эйин да кытта холобур бииргэ үөрэнэрбит мин олох буһаҕарды бу биллим дии. Дьэ хайдах этэй күннэй оскуола үүнэ Бастан туран Уляны күннэйи мин одноклассниктарыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу айар үлэтэ хүрбэ сылын туолбутунан. Оттон маннык этэр буоллахха биһиги одноклассниктар Уля туох баар бастакы хардыыларыттан барыттан бииргэ сылдьыбыт уонна истибит дьоннор буолахпыт дии. Хас биирдии мероприятие, хас биирдии линейка, хас биирдии оскуола туох эрэ тэрээһинэ кылааска кылаас чааһа барыта Уля ырыатынан хааланар уонна түмүктэнэр этэ. Онон онон биһиги ити маарын истибит ырыаҕытын барытын олох наизусть үөрэтиэхпит билэр этибит. Онон биһиги онтон хаалан онно күн бүгүҥҥэ диэри биһиги. Уля айар үлэтин улахан фанаттарыбыт диэхпин баҕарабын. Биһиги оттон ити Уля ааспытын курдук Лидия Петровна диэн оттон республика барыта билэр олус күүстээх уонна биһиги олус таптыыр учууталбытыгар төрдүс выпуск этибит киниэхэ. Класспытыгар сүрбэ биир оҕо булан үөрэнэ киирбиппит. Онон мин да үлэ туһунан этэрэбит буолахпын хаалбытым диэн бастакы кылааска балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр, билии күнүгэр бастакыбытын оскуолаҕа киирэрбитигэр учууталбыт сиэтэн кылааска киллэрбитэ барыбытын. Оннуттан оҕолор олордон баран бэйэтин билсиһиннэрбитэ, оҕолор бэйэбитин билиһиннэрбиппит. Оннуттан ким туох талааннааҕый уонна ким тугу этиэн баҕарарый диэн учууталбыт эппитигэр хайдар оҕолор бары кыбыстан тохтуур түгэннэрин аан бастыгынан Уля тахсан табалар туһунан ырыалаабытын этэ ырыалаабытын олус өйдүүбүн онон да ким эрэ хоһоон эппитэ онтон Уля ырыалаабыта биһиги оттон да олус иллээх уонна эйэлээх класспыт биһиги класспытыгар холобура биэс төгүлээх аан дойду чемпиона дуобакка Коля Стручков биһини кытта үөрэммитэ оннуттан оҕолорбут бары билигин бэйэлэрин араас эйгэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан биһиги олус үөрэбит Онуттан мин бу кэлиэм иннинэ биһиги класспытыгар Лидия Петровна устубут видеоларын көрөн киирдим, хоруйан өйдүү саныы таарыйа. Ону начальник классы бүтэрэр күммүтүгэр биһигини учууталбыт барыбытын класска киллэрэн баран санаа үллэстиитэ курдук оҥостубут эбит. Ону оҕолор бу бас алын класс сүһүөҕэр үөрэнэҥҥит эһиги тугу өйдөөн хааллыгытый уонна бэйэҕит туох диэн санаалаах бу начальник классы бүтэрэн эрэҕит диэн маннык кэпсэтии оҥорбут. Оксана биһини учууталбыт оннукка наһаа хайыыр этэ. Ким бэйэ санаатын үллэс сатаан оҕолор үллэстэр буоллуннар диэн ким үтүө киһи диэн кими, куһаҕан киһи диэн тугуй диэн санааларга олус элбэхтэ үллэстэр этибит. Санаабытын ону кини сыала-соруга бу оҕолор үчүгдүк бэйэлэрин санааларын этэр уонна дьоҥҥо аһаҕас дьон буоллуннар диэн буоллаҕа. Ону оҕолор бары оннук биирдии, иккилии тугу өйдөөн хаалбыттарын эппит буоллахтарына Уля олох бастакы парта илиитин уунан баран олорор эбит. Мин да мин, мин да мин. Өйдөөн хаалбыта туох да буолмай. Онон оҕолор бары видеода эппит буоллахтарына Уля биэсти хаста да этти ол видеоға. Ол ататтан бу Уля бастакы начальник классы бүтэрэригэр бэйэтин олох аһыллан бүтэрдэҕэ дии бэйэтин санаатын толору этэр, бэйэтин санаатын сөпкө дьоҥҥо тиэрдэр гынан начальник классы бүтэрбит. Онно учууталбыт бастакы ол начальник классы бүтэрэр маннык класс хаарскатын көрөн олорон эрэ хас биирдии оҕоҕо характеристика биэрбит. Уонна бу оҕо туох буолуон сөбүй диэн холобура. Аны кылааһын олоҕуттан ханнык түгэни ордук өйдөөн хааллын? Оскуола киириэн инниттэн биир кыракый туох сүрэх өйдөөн хааллым. Гимназияны гимназияҕа киллэриэхпит инньэ кэпсэтилэр. Хоп барбаппын диэтим. Киллэриэхпит киллэриэхпит хоп барбаппын барбаппын диэтим. Тоҕо барбаккын диэбиттэрэ билэ-билэ. Тоҕо тэригинэһэнээр онно наар гимнастиканан дьарыктанан барабын. Уонна уонна бу хатырҕаабыта ээ хатырҕаабыта ыраатта ити били тустубутугар биир уолу туста биир уолу хараххаайбыт. Уля Сергучева. Уля биһи кылааспыт биир баар-суох салайааччыта диэххэ сөп. Ду туох бар ыарахан боппуруостарга Уля бэйэтин санаатын этэн оҕолору көҕүлүүр. Аны кини төрөөбүт саҥаттан аахпыт хоһоонноругар мелодиялары айан бэйэтэ суруйар ураты дьоҕурдаах. Ити дьоҕурун сайыннаран, салгыы бэйэтин баҕатын толорон композитор дуу, мелодист дуу буола үүнэрэ буоллар. Ото көрбүт. Ата биллэн туран ыллыыр этэ Уля. Аны ыллыырын ол эрэн үһүс кылааһы бүтэрбит оҕоҕо бу мелодист да композитор да буолуо диир олус туох эбитэ буолуо дии. Онуттан Уля барытын ситиспит эбит. Отон ханатабыт көрөөччүлэрбитигэр Олег Марков телевидениеҕа үлэтин бастаан түннүк биэрииттэн саҕалаабыт. Оттон Дарья Павловна, ола бу биир класстан быдыбиккин оҕолорго. Эбин дии, оннук буолан таҕыста. Мин дьигинэн итини билбэт этим. Тоҕо диэтэргин мин Олегы сүүрбэ алтыс оскуола көспүтүгэр биирдэ билсиспиппит. Олегтыын Улялыын эрдэ көрүстэхпит дии. Бу тоҕуһуону сылларга эһиги бары оскуолаҕа отоболлахыт дии. Холобур, Өркөнү да ыллахха, Олегы, Уляны, эн эмиэ оскуолаҕа отоҕон батта. Аха, ол кэм ол сенем наһаа талааннаах дьоннору бэлэхтээбит эбит диэн үөрэ олоробун. Тоҕо диэтэргин Өркөн эмиэ хаһан эрэ бырааккынаан биһиэхэ кэлэн ыллаабыккыт, түннүккэ Саҥа дьыл диэн ырыаны эмэ элбэхтик көрдөрбүппүт. Онтон Олег Пола корреспонденнаабыта, онтон ведущайдаабыта түннүк биэригэ. Уля эмиэ түннүгүнэн тахсыбыта. Ким Костя эмиэ түннүгүнэн тахсыбыта биһиэхэ аһыллыбыт хара күүһүнэн кэлэ-кэлэ. Ол иһин ол иһин опсайынан бу билигин биһиҥҥи олохпутугар саамай киһи туохтуур тирэнэр дьонноро буолан олорор эбиккит. Онтон наһаа үөрэбин. Оны барыгытыттан элбэҕи эрэйэбит, кэтэһэбит. Оны барыта тэҥҥэ буоллун, баҕарбыт баҕа санааларгыт барыта туоллуннар. Онно эһиги инники диэки бара турун. Сөп, оттон оскуола үөрдахына холобур Олег эйин дьээбилиир этэ да? Олег мэник поэт ди. Да? Олег оны Стручков Коля мэник поэтлері. Туох Эн туоми класскар староста дуу туох эрэ инник эмиэ биэрээччилэр дьэ холобур тибэкие укутааччыгын диэн Оуле оскуолаҕа үөрэнэн дьэн ынырык дипломат быһалааҕа эбит диэн бу санаатахха. Били хаас кылааһы кини бэһискэ үөрэнэн дьэҥин быһалааха. Мин хааска үөрэнэн дьиппини. Ахсыска бит. Мин ахсыска үөрэнэ кини бэһискэ үөрэнэр Ара бидде туосунан туохпа. Ара бидде туохтаабыта звонок кэлбитэ дьиэҕэ. Ону мамам ылбыта быһылаат, по-моему. Аны алло диэтилэр, туора кэпсэтилэр. Алло, ша, игин телефоҥҥа игин диэтилэр. Кими игин диибин? А, үлэр игин диэтэ. Ханнык үлэрин диибин. Сергучу, ону бе ахсыстарга хайда бэстэри вообще кыралар булар. Остуолунда сүрэ кэлэ дедин. Маны хаддара биле бэҕин старшеклассник игин курдук харанам. Алло диэтэ. Алло диэтэ. Привет диэтэ. Привет диэтэ. Үлэбин диэтэ. Ээ диэтэ. Ана Хайаккара, билсиэххара вовсе. Бэйдэ инде диэтэ. Мен ахпаралым. Билсиэххэ гин дедим. Онна туох онун инде болду. А, бу оттон жебе болор Онон бүтте. О, онтон оннук ин бат кэсете онтон эн жака көрсөн дорабалар ин боллак бүттү жабат. Ол иннигер биле билсе Кэлэ-кэлэ мээнэ кэпсэппэт буоллаан дьыбат да дии Ким бу Олегтын холура биһиэми холура бирге улахан алтыспатах буоллахпыт дьыбат да ол эрээри була били көрсөн хас күн аайы көрсөҕүн билсэҕин дорабылаһын. Онтон ол уулалын була ол кэнниттэн дэһин биле дорабылаһан кэпсэтэр тохтоон ааһар биле дорабылар иин буоллахпыт дьыбат да Оны тэбинэ бастакы шаг өтө уулан фандрайзер бытты ди. Биле сыһындары үчөй баатык бээтин тула баннык үчөй баат Олохтон кибиэр. Олохтуур аа баннык. Онно бээтигэр үчөй баат туу хаалдырар биле. Туох дииллэри? Э, мен уже хаддара меп чугаһатан кэбиһэр буолла дибат. Өйдөбүлү. Өйдөбүлү. Өркөн хеттис класска дьоһуруйбута бастакы рет. Үтэбин диэн. Онон буллаана туох аймаларгы бу ырыаяччы А, оннук эбит, оннук буолуо бара. Биир интерестээх Өркөн эмиэ ырыа хуруйа сылдьар буолла, ыллыыр буоллаҕа дии. Ол иһин ону биир интерестээх буолан болу. Олох кыраһай диэн дьиэ иһигэр эйиин сөхтөрбүт түгэнэ туох баарый? Роддомҥа тиийэн ыларбытыгар Онон меди маннык дьокутаанар буол. Ону маннык ахан көрбүтүм би оҕо туох бай буолар дии. Туора маннык кып-кыһыл гыйым уола туора маннык бубурушкалат. Аны араспытым кып-ыраас сирэйдээх киһи сытар. Мары малтаҕа сирэйдээх. Ары муннугар маннык туора точкалар. Уонна барыта кып-ыраас. Ону ону хапына туох бай биттиэн соһуйбутум. Нормально. Онон туох туох били оскуолаттан оҕо даҕаттан туох тиэхэбэй Чобуо бөҕө. О, наһаа чобуо чобуо диэн наһаа ну хобой чобуо буолбатах ураты туох туох тиэхэбэй өйдөөх баҕайы. Туох баҕайы соһуччу баҕайы ыйытыыларын биэрээччи иҥнээччи. Кини аттыгар бүгүн барыты болҕойон көрүҥ. Олоҕун аргыһа фотограф Виктор Лифукин олорор доҕоттор. Хаһан билсибиккити дьэрэ бу мин санаабар биһиги хаастыы көлүөнэ дьон саамай күннэйи кэргэнин баҕалаахтар элбэхтэр булуохтаах этибит. Ону дьэ эн хайдах хайдах билсистигит, хайдах кэргэн ыллыҥ? Мин вообще туох Санкт-Петербурга үөрэнэ сыртаам дии. Онно кэлэр былаана да суох кини. Мин вообще онно били онно олору халыктаатым, дальше ханна олорохтаатым да. Ону улаана били мин хайын кэлэр буоллаам мен хахаригер. Нара Питертен кэлэм постоянно. Ону улаана уже үрэхим бүтэрэн баран уже үллиһи дьоннара Санкт-Петербург үллиһи дьон, ону улаана просто как на каникулы по привычке кэллэҕим дии. Аны ньурбаа кэллим аха, ну дьон. Аны дьоппон туох тур маннык плакаттар инэн тураллар аны. Көрөбүн ханна эрэ ким эрэ ханна эрэ ырыаһыт кэлэр эбит диэн вообще билбэппин. Бүккини маннаар билбэт миини ырыаһыт Ырыаһыт ини билбэппин ханна ким эрэ кэлэр эбит диэн туор оле түүлээх таҥастаан олорон да афиша бар эбит. Аны потом миэхэ унаатылар биир уол унаабыта ким Виктор Улинов диэн Тэрийээччи. Тэрийээччи. Оннур онно этэр короче туох ханна эрэ дэриэбинэҕэ барабыт диэтэ онно звукооператор надо диир вот эн блин магнитофоҥҥа быһаарсар этиҥ вот быһаарсабын диир Ну хорошо, Себастьян диэтэ, вот, Надя барабын диэтим. Ну тудым апалам, каникулга там. Аны бардыбыт, аны блин, туох микшера холбуубун иин там, туора көннөрөбүн иин именно. Ыртыбыт, оны оны тут тептертар эдер болох бүттү, оны масына биир туохха да сиденье дии кутун орон кэпсен кэпсен боллаана кайа бу Вертолетка. А, да, давай, мен фотографтыр им боллаана. Давай, короче, хаска түйөккен им бол. Он түстүбүт да. Потом мен Дьулускайын вообще билбэт буоллаҕым. Блин, Ньурбаттан сразу Питергэ көтө аллаҕым. Дьулускай курдук вообще билбэппин, оны оны доҕотторум да ким да суох буолла дии. Ол чэ давай көрсүөхпүт диэн буолла. Дьулускайга мара улаах онор буоллаҕым. Привет, Кахитяны. Бу мин диир буоллаҕым. А, давай көрсүөххэ диэн буолла. Антон вот көрүстүбүт и ну пошло-поехало диэки. Уоннаттан билигин хас оҕолооххутуй? Икки. Икки кыргыттар. Аха, Ааттары ким диэний? Аяна уонна Сардаана диэн. Сахалаат ааттар. Аяна уонна Сардаана наһаа үчүгэй. Ото күннэ дьэрэ хаһайка быһына хайдаҕай? Үлэлиир аҕай. Постоянно хасыр Аха төһө минньигэһи? Үчүгэй буһардаана үчүгэй. Калита диэки тиийдэхпинэ. Буһардаана үчүгэй диэки. Хочахсыт хаддара били общественный киһи болан үлэтэ элбэх да хасырыттан киһи үлэлиир. Түмүн бэйэм да муннукпун. Холор киһи кэлэн көстөбүт эрэ диир курдук. Хасыр донно атаарсыдым бэйэм. Адыр мутиһаттах киһи бараллар. Мен кино тиһаттаан мен кэлэбин диир. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ өссө били бу бэлэмнэнэ сылдьар буоламмын ол чахчы түҥҥэҥҥэ дылы сылдьабын. Дьиэбэр кэллэхпинэ утуйа сытар буолар. Э, хуох хуох буолар, кэлэ илик буолар. Билин улахан баай павильон тута сылдьар билин бэйэтэ полиһин эмиэ үлэлиэ сылдьар. Иннигинэ мин кэлэммин утуйабын. Онтон мин утуйа сыттахпына кэлэн утуйар, мин утуйан туран бараммын утуйа сытар киһини кытары пакаалаан бараммын барабын. Инник күн аайы оннук курдук көстөр WhatsApp быына. Сен кэргэниҥ иин сүрдээн өйүүр байар үлэҕэр. Өйүүр бөҕө буллаа дьэ тоол иһин. Оннооҕор оттон бу өйүүрүн ааһан өссө оттон көмөлөһөр да буллаҕа дии. Этэргэ ылы оннооҕор эн хаартыскаларгын да буоллун, олор барытын оттон эн кини айар үлэтин музыта бул иэйиитэ буллаҕын дии. А, Витя? Атын хо арыы кыратык тохоосет, атын хаос. Сапожник без сапог тем бар бутты. Анны курдук биле Наһаа бэйэбэттин чөдүк билэбэт буллаа дии. Ол иһин булан үлэлэһэрбитигэр уустук мин атаахтыырым элбэх. Оннук баҕарбаппын, маннык баҕарбаппын. Миэнэ буолан баран мин лифубум бутта мин хатыскым хаама еще буолуохтаайын диэн чэҥин ыраас маннык тохтор буолата бааллар. Иннэ гынан онтон төбөтө дэлби оргуйар, онтон утан тыыма тырытыһан саҕалаан баран чайка устубаппыт диэн баран тарҕаһан хаалабыт иҥин Оннук түгэннэ кытта бааллар дии. Оннук түгэннэр кытта бааллар. Аһара биле бэйэм билэр буллаан ол иһин кэпсэргэ ыарахан биле туох үлэ атын киһи туораттан киһи кэллэҕинэ били хайдах били на вы диэки кудудан үчүгэй хайдыр буоллаҕына кэпсэргэ үчүгэй наһаалаабаттар иһин били клиеннэр а тут уже наһаалалар диэн тахаллар ону лучше не работать Сен зато дьэ хайдатаах да үчүгэй хатыламмат айымньылар тахсыбыттара онуттан биһиги көрөөччүлэр уонаттан күннэй бэйэтин сүгүрүйээччилэр бары билэллэр. Сабата билигин күннэй биһиэхэ эппитин курдук оттон дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ, кэргэнэ уонна оттон эстрада сулуһа, ону сэргэ билигин бу эстрада государственный театрыгар дьэ салайар дуоһунаска бааргын. Ону дьэ ол бурҕалдьытын кэтэр хайдаҕый уонна ол туһунан чэ уопсайынан манна баһаалыста театрбыт директора баһаалыста Алексей Алексеевич. Оттон Уля буоллаана билин театрбытыгар эти концертный продюсерскай отдел диэҥҥэ начальниктыы сылдьар. Театрга буоллаана директор анаабыттарын кэнниттэн биллэн турар мин хайдара бэйэм хамаандамын хомуйуохпун наада этэ. Онно буоллаана бу эстрадайга эйгэтигэр уопсайынан хайдара мин тугу нааһыан ылыр этим. Хэп даже ол четкоһа тугу диэн буолбакка Уля буоллаана наһаа минньигэс минньигэс ну человек со вкусом диэн да. То есть буоллаана били чувствуйдур. Бу чөй бу куһаан диэн үрүҥэ харана араарар буллаа деп атта ди. Олор хара чувствуйдаабат дьоннор бааллар. Куһаан бааны оҥороллор, онно буллаана ынырык үчүгэй диэн ылар оны. Онтуктар бааллар. Онто манна буоллаана, Уля буоллаана чөбатык чувствуйдур, ха, били. Бу проект явно үчүгэй буолар. Хадыр били маннык ол проект үчүгэй буоларын туһугар холобура кини эбиһээт дизайнерскай үлэлэрэ, били туохтара рекламатын барыыта эбиһээт кинини барыта маннык хадыр интэриэһинэй то хадыр чувств маннык грамотный үчүгэй баа буолар, со вкусом оҥоһуллубут буолар. Таһымнаах паай буолар, аха. Ону биллэн турар хадыр оннукка биһиги театрбыт эмиэ хайдан барыахтаах диэн хайдара бу эдэрдии эрчиминэн тыыныахтаах диэн санааттан биллэн турар инньэ вообще такой хуоҕа чэһэнэттэххэ вот иннинэн уланын чуоты кэстэн баран оттон үлэлэһэбит диэн буолбутугар олох давай үлэлэһиэххэ диэн буолбута иннигэнэн билин эйдэмнээх түчү баатык театрбытыгар үлэлии сылдьабыт миһан ыхпар иннигэ тэҥҥэ нэһин элбэҕи тиһиэхпит диэн Вот. То Витяны кытта биһиэми уруккатта билсэбит, бу дьиэ кэргэни кытта осынан аха. Ону хаама кыһыта диэн Уля билсиһиннэр бадаҕа Витяны кытары. Биһи бэйэбит туһунан аты атыгырга билсиппит. Эмиэ бile бile творческая туох була диэбит тади. Олен була бу кэннин эмиэ үлэлэһэр ити кэскил үһүс чааһын холобур Витя оператордаабыта. Ону холобур Кытай хос эһэлээх булар ынырык үлэһит ол. Просто үлэлиир олох хынньаан уох. Сэрдэр күннэ инне бэйэн дьэ тугун этиэҥ этэ салайар үлэҕэр диэрэ. Хайдах ыарахан да бу бачча намчы киһи намчы санныгар барыта инник үлэ сүктэриллэрэ. Ата бу туохтан хаҕаламмыта опсунан концерт тэрийитэ диэн ийэм идеялартан утум диэн ааттаах проекттар билэбит киирэн барбыппыт. Сүрдээччи проекта концерттер оҥоһуллубуттара. Ол онно биле киллэрэн аажо тугун туох хайдах оҥоһулларын билэн киирэн бардаҕым дии. Онтон буллаҕына хас таһыллаҕата ол хаҕана Георгий Куркутов ыччат министрэ буолан олорон эрэ миигин биирдэ ыҥыран ылбыта уонна бал молодежи диэн туохпун тэрээһини ыытаҕан дуйун соһуппута үһү. Эс хайдах мин диибин булла. Тэн концертнай агентстволаахын концерт бөҕөн тэрийэн биһиэхэ ыыта мероприятиета диэбитэ. Соһуйбутум уонна Чебороволонан ылсан көрөм диэн барамын ыыппытым. Онтон аныгыскы сылыгар сөбүлээннэр эмиэ ыҥырбыттара, онтон атын тэрилтэлэр ыҥырбыттара билигин аны Министерство спорта тэрийэр бал чемпионов диэн эмиэ ылсан тэрийэбин. Инньэ гынан хайда эрэ ити наһаа сөбүлүүбүн. Хаамай өбүлүрүм диэн маннык техниката буолар үһү. Биле тугу эрэ токкуйдугун маннык буолуо оннук буолуо диэн былаанныгын онтон буллаҕына арай биир үтүө күн кэлэҕин уонна эн иннигэр биле улахан баҕайы реквизиттар, улахан баҕайы маннык техника туран киирэн барар дии. Уонна эн хараххар көрбүтүн курдук илэ тахсан кэлэр. Наһаа үчүгэй ону көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Уонна онтон дьон мустан киирэн барар, уонна эн суруйбут сценарийгын тахханнар этэллэр. Основном үчүгэй баайы тохо ити. Аны били бастаан тириан тугун эрэ мантайын сыһыа биттен бэлиэтинээн онтон аныгыскы сырыыгар онтугун чөчөйөн биэрэн хайыгын бытта дии. Онтон билигин булан хайда эрэ маннык бэйэтэ тохтен болары орон оннугар киирэн иһэр баһалаах. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ кэлэн бу Алексей Алексеевич миигин театр эстрада ыҥыран билигин аны ол үлэм олох туохха киирдэ маннык хас ый аайы консерв бөҕөтүн тэрийи. Non-stop. Аха, ол иһин консерв бөҕөтө, спектакль бөҕөтө, тэрийии бөҕөтө, ол иһин интэриэһинэй баҕайы аха. Онно бу биһиги коллективпыт наһаа үчүгэй дии саныыбын. Үчүгэй коллективынан үлэлиһиджэбит онно. Астынабыт бэйэбит энтузиазмнаахпыт онно өссө инники кэскиллээх. Отто билигин кыдьык театр саҥа проекторын көрдөххө кыдьык ол көстөр, саҥа сүүрээн барыта онноор ити мюзиклларгыт билигин олох театрдар толорон олороллор. Онон дьэ барыгытыгар өссө махтал буолсун. Чэ, дьэ күннэй эн хас даҕаны клипкин оҥорбут манна эмиэ сүрдээх талааннаах режиссер кэлэн Константин баһаалыста диэрэ Костяны хаһан билсибиккитий уонна диэрэ Костя эн холобур эмиэ биир режиссер киһи талар буоллаҕа дьиһин биир мээнэ ылла даҕаны оҥорбат буолла тоҕо дьэ эн алай шу күннэй ырыаларыгар уһуллуҥ сэ баһаалыста диэрэ Манныктан саҕалыахпын баҕарабын. Хас биирдии киһи олоҕун кинигэни кытта тэҥниэххэ сөп ээ. Киинэни кытта тэҥниэххэ сөп, ырыаны кытта тэҥниэххэ сөп. Антон кинигэни кытта тэҥнээтэххинэ буоллаҕына ким эрэ кинигэтэ 500 страницалаах халыҥ. Ким эрэ кинигэтэ чапчараас, иһигэр остуоруйалар сурулла сылдьаллар. Ким эрэ кинигэтэ боевик, ким эрэ кинигэтэ политическай драма, ким эрэ кинигэтэ таһа обложката нууччалыы эттэххэ көмүстэн оҥоһуллубутунна барыта бриллианынан киэргэтиллибитэ. Ким эрэ кинигэтэ хортуоҥканан оҥоһуллубут интириэн хаалбыккына хос-хос ааҕыаххын баҕараҕын. Ону курдук интэриэһинэй дьэ. Ону Георгий Сайа сөбүлэһэргэ буолла дьэ. Инник холооһуну кытта. Уля мин олоҕум кинигэтигэр баарыттан мин үөрэбин. Кини күннэй обраһыттан мин режиссер буолан дьоннору образ курдук көрөбүн. Хас биирди. Эбэтэр киинэҕэ образтар 3D мультиктарга образтар көрдөхпүнэ эмиэ дьоннору курдук көрөбүн. Ону бile образтар хатылана уохтаахтар кинилэр индивидуальный буолуохтаахтар диэн өйдөбүллээхпин. Отоман төбөбөр уже киирэ сылдьар программа буолла дьэ. Аны буллаҕына күннэй обраһыттан сырдык, ыраас сардаҥалар кэлэллэр. Кини сүрүн хаачыстыбалара ньуччалыы этиэҕим дьэ. Качественность, грамотность уонна биир хаамый сөбүлүүр качеством пунктуальность. Пунктуальность баар бол баар болун диэн ол бириэмэ точно баар буолар. Тугура эттин даҕаны маннык буолуохтаах сирин көрдөстүн точно оннук баар буолар. Олох эрэнэҕин. Ото биллэр холобур артыыстар эти пунктуальность тутуспаттар бар суол буллаайы. Бар суол. Потому что кинилэргэ бile антон барысты кыныллар хеп тоҕо творческий дьоннор бары бile аһары кынан баны ол мэһэйдиир роҕор. Хеп холобура болдьоспут кэмҥэ баччаа кэлээ диэтэххинэ кинилэр балтараа чаас хойутаан кэллэхтэринэ уже ыһыллан баран олороҕун. Небинийдээн баран олороҕун. Уже уже били туххун волнааҕыттан таххан баран олороҕун дьэ. Ону четкой киһини кытта үлэлиир наһаа удобный. Миэхэ хөп көмөлөһөр. Эбэтэр сорох дьон ханыыр мин мин маныгы баҕарабын диэн эттэ даҕаны киниэхэ баар буолан хаалык курдук саныыллар. Хөп. Онтон Улялын Уля санаатын эттэҕинэ кини көмөлөһөр үлэлииргэр. Барытын били маннык эттэххинэ барыта туолар сөбүгэр бириэмэтигэр кэлэр хайыр. Ол наһаа үчүгэй качество. Оннук ол иһин түргэнник проект оҥоһуллан иһэрсэ. Улялын икки клибы уступпут. Уля бастакы иккис клиба буолар булай. Сырдык дьэргэлгэн уонна Таатта. Таатта булаҕына биһиги устубут клиптарбыттан атын мин бэйэм били үлэлэспит клиптарбыттан хаамай качественный, хаамай үрдүк үрдүк үрдүгэр турарым. Онно баччааҥҥа дылы хаха историятыгар иннээҕэр үчүгэй клип суох дии саныыбын. Онно Уля биир хаамай главный бравлалаах. Тохсун. Мин бу иннинээҥи үлэм, онтон бу саҥа оҥоһуллар үлэм уровень үрдүк буолуохтаах Иннинээҕиттэн. Иннинээҥиттэн. Маннык маннык бу үчүгэй үлэ, онтон маннык мөлтөх үлэ табыллыбат диэн. Маннык кирилиэс курдук таххан иһиэхтаахпын. Ити наһаа үчүгэй бравла дии саныыбын. Вот. Сөп. Улэнне эмиэ бэйэҥ туох диэн бэйэҕэр ирдэбилиҥ буоллаҕай. Ол иһин этэбит, эн холобур хас тахсыын ахсын хайда эрэ бэлэмнэммитин биллэр. Онноор эн үҥкүүгүн кытта бэлэмнээбит буолаҕын. Хамсаныыгын кытта. Ону аҕыйах холобур биһиэхэ артыыстарбыт инник курдук сыһыаннаһалара. Ити билин турар көрөөччүлэргэ эн сыһыаныҥ буолар буолла. Айар үлэ диэн туох баҕайыҥнык бэйэн чахчы сөбүлүүр буоллаххына биирдэ эрэ онтугай хатанар сөп. Эн сөбүлээбэккэҕин эрэ маннык халыпка киллэрэн бараҥҥын бара турдаххына эн сымыйалыырын дьоҥо көстө сылдьар. Аны туран мин хатаан сымыйалаабаппын. Сөп. Инньэ гынан оннук проблемалаахпын. Ол иһин буоллаҕына бэйэм астынар буоллахпына оччоҕуна биирдэ эрэ дьоҥҥо туора көрдөрүөхпүн сөп дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына мин бу уурбут таһыммыттан тугу эмэ атыны көрдөрөр кыахтаах буоллахпына оччоҕуна оччоҕуна хатыны диэн оччоҕуна биирдэ ылсабын диэбит. Оннук буолбатах буоллаҕына ылсыбакка буолбатах. Чэ, билигин бу режиссер дэтиэҕэ уонна фотограф дэтиэхтэрэ уонна биһиэхэ силиспит кыайан кэлбэтэ. Кини этэн турар миэхэ ханнык даҕаны бу ырыаһыт эстрада кыргыттарыттан бу мейкап оҥорорбор мен хаамый сөбүлүүрүм күннэй диир. Олох хайдах баар кинини оҥоруохпун сөп. Атыттар киинэ холобур эрэй бөҕө диир эптэ. Ууланы була олох дьэ кинини мин хайдах баҕар олох пластилин кутуттуохпун сөп диир. Онуттан эн ити бэйэҥ кухнян кырты кэпсээр ити эйгэҕин аха стилистэргин кинилэр кытта ким илиитигэр эрэнэҕиний холобур да эбэтэр Төбөм сынан бэйэм наһаа биринчи киһибин сөп. Миин кытары үлэлиир устук пайбалааччы. Аранжировка оҥорооччулар да буоллун, дизайнердар да буоллуннар, стилист да буоллун. Бу маннык наада, оннук наада, ол гынан баран кыратык маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах диэн олох билэ хайда эрэ туох диэн буолар Ирдэбилин улахан. Ирдэбиллээх баҕайыбын. Ким Дмитрий Васильевтыын үлэлээбитим муннар кыраатта, онтон тахсаһыл буолла, уонна кини мин сирэйбин наһаа үчүгэй билэр, тугу баҕарарбын билэр. Ата кини эппитин ити эттим орунан. Аха, сөп. Аха, инньэ гынан тун өссө даҕаны Дималыын өрүллүөхпүт дии саныыбын. Отон бэйэҥ уопсайынан хылаалаах буолуй. Мэлдьи дьон көрүүтүгэр дьон болҕомтотугар сылдьаҕын, кэнсиэр бөҕөтө, гастрол бөҕөтө, сүгүрүйээччилэр даҕаны холобур кэнсиэр кэнниттэн эмиэ дьэ автограф талаары. Өссө дьиэ кэргэн аһачы. Үөрэннэҕим дьиэ. Эп оҕор дахпыттан хыдьар буллаҕым дьиэ. Уонна хайда эрэ тулалыыр эйгэм уонна сүрүннээн диэн эттэххэ тулалыыр дьонум наһаа үчүгэйдэр. Бу билигин кэлэн мустар мустан олорор дьон буоллун, дьиэбэр баар дьон буоллун, бииргэ үлэлиир дьонум буоллун, маннык хайда эрэ үчүгэйдик тапсыһан, үчүгэйдик хатанан иһэриттэн наһаа үөрэбин. Ол иһин мин тулалыыр эйгэм миигин өйүүр дии саныыбын. Ол иһин ол, ол көмөтүнэн маннык үчүгэйдик ыччабын дии саныыбын. Күннэй бу быйыл айар үлэҥ 20 сыла. Уонна дьэ бастакы сольный концерт диин. Аха, это бу 20 сыл тухары. Ото бу иннинэ эмиэ оттон проект поҕото буолбута батта. Ол очоно сольный концерт буотах этилэр бэчэрэ. Ол сольный буолбатах этэ. Аха, 2002, 2003, 2005. Онтон ол бэстии сылынан барбыта. 2010, онно билин 2015 буохтаан 16 буолла дии. Чэ буоллун. Ол гынан бу сезон булла дии. Дьэ уратыта туоххана еще итинники. Бу концерттерге буллаҕына мин хоруйбут ырыаларбын атастарым, доҕотторум ыллаабыттара. Айар айар ырыа айааччы быһыытынан концерттээбит. Эн ырыаларгын ырыаһыттар кэлэн толорбуттара диэн сөп. Онтон чөтүр быйыл олох барты бэйэҥ. Быйыл була тетимаран тэнһаарбытым курдук бу ый суола бөлөҕө кытары булсан бараммын тыыннаах доҕоһуолунан дьэ хыанаа тураммын ыллыырбын дьэһэбилиир буоламмын бэйэм ыллыахпын баҕаран бу маннык бу 20 сылбар бэйэм концерттиэм этэ диэммин баҕа санаабын толорор сылдьабын. Сөбөтөн биир холобур олох умнуллубат эмиэ концерттаах этин олох чүмэчилэр ортолоругар уот баран хаалбыта дии. Хайны кырдык санаан лыахара. Ырыа бүппүтэ. Мин таҥаспын уларытта баран иһэммин гримеркаан арыйааппын кытар барта. Хабыс хараҥа болан хаалла. Ой, диэн буолла төттөрү түүрэн тиийдим. Тугум ыытааччым Владимир Иванов соһуйан хаалан баран турар. Мэ телефоммун холботторон биле фонарикта. Фонарикпын холбоо уонна мин санаа тахсыам диибин. Кэннигэр фонариктаахпын санаа таххан аһа кэлбитим. Уонна аны оркестровой ямын алхан хаппаттар этэ. Аһаҕас турар этэ. Аны ол иннигэр туран эрэммин роялым турар анаҕа. Вот баран хаалла дии. Хотору кэлиэҕэ мин пока ыллыам диэн бараммын рояльга олорон оонньуу-оонньуу ыллаабытым. Онто иһиллибэт тем бута бэтэрээ кэлдим ол. Ол оркестровой яма иннигэр маннык бу бу баччакай кэтиттээх. Мантан арый кэтит буолуо дии. Туох баар маннык сцена хороҕо баар. Ол иннигэр туран эрэммит туран эрэммин ыллаабытым. Онтон ол турдахпына театр үлэһиттэрэ хантан эрэ түргэн баайдык били бутафорскай чүмэчилэрэ аҕалбыттара. Чүмэчи оҕотун аалын урталаабыттара кыһыа бай буолбута. Онтон былаана бэйэм ырыаһыттарым тахсан ыллаан киирэн барбыттара. Уота уохха. Уота уохха, онтон эт куоластарынан. Эт куоластарынан. Онтон залтан Галина Никитична Шахурдина таххан кэлэн эмиэ өйүүбүн диэн ыллаабыта. Инник гынаммыт төрдөн мүнүүтэни быһа концерт буолбута. Ону көрөөччүлэр хайдах ылыннылар юну? Анны курдук. Наоборот, хаамы дьоллоо чуннар. Көрөөччүлэрим көстүбэттэр буллаа. Дебааллар эрэ уохтар эрэ чоболун концерти турабыт. Онтон ол ылы турдахпытына биир били ол чүмэчи урааччыбытына оркестровай яамаһыгар түһэн хаалбыт. Ата хата тугун да бербетэх этэ. Онтон чэ уоппу кэлбэт үһү диэн буолла. Чэ бара тахама финальный ырын ыллыахха диэн буолла. Тахан ылыы турдахпына уоппут тиийэн кэлбитэ. Арай көрбүтүм саҕам тобустар олорор эбит. Онон наһаа түгүөрэн бараммыт халгы консервитин халҕаабыппыт. Программаҕытын барытын толордугут. Барытын толорбуппут. Чаастаах консерв. Сөп, оттон эн биллэн турар бу билигин эстрада, саха эстрадатыгар сөбүлүүрүҥ элбэх буолуохтаах. Онон мин ыйытыахпын баҕарабын дьэ эдэр ырыаһыттар музыканы элбээн эрэллэр, ону эн тугу сөбүлээбэккин? Киилэр айымньыларыгар, аха, холобур. Үтүктүүнү сөбүлээбэппин. Оннук баар дии саныыгын? Үтүктүү диэн баар, аха. Онно били моданы батыһан маннык ис тутула суох туохтар элбэхтэр, композициялар элбэхтэр. Көннөрө били хантан эрэ маннык бу маннык курдук эрэ диэн оҥороллор эҥин дии. Маннык курдук эрэ буоллун диэн оҥороллор, уонна иһигэр була иһэ суох буолар дии. Хантан эрэ оннук. Тын ол гынан баран син биир оннук эмиэ буолара буолуоллаа дии. Ото бэйэҥ критиканы хайдах ылынаҕыный? Бэйэҥ адрескар, бэйэҥ аккар. Истэбин, истэбин уонна бile бэйэм эмоциональнай хаос киһибин сөп. Ол иһин буланна истэн бараммын тута тохто диэммин быһаарыныы ылбаппын, ыламмын манна уурунан кэһэбин. Онтон кэлин оскуйан бараммын хостоон токкуйдуун, токкуйдуун бу манна маннык хэп кэппиттэр эбит, онно сыһа эппиттэр эбит, маннык буоллун, оннук буоллун. Хэп ыча бу маны ылан көннөрдөхпүнэ мин ычана өссө биир таһым үрдүөхпүн сөп эбит. Инти курдук чаҕысынан итинник сааһылаан тутуннахха туһалаах критика. Сябаттан дьэ биэриибит түмүктэрэ тиийэн кэллэ күннэй эн дьэрэ самый баҕа санаан тугуй? Ону билиэхпин баар. Били Японияҕа туох баар? Эн баҕа санаан барыта туоллун диэн хаамай улахан туох проклятие. Киһи баҕа санаата барыта туоллаҕына тугу да... Кинилэр философиялар оннук. Киһи оттон санаан көрүө арай баҕа санаан барыта туолбут. Тугу да баҕарбаккын, һэ? Наһаа куһаҕан дии. Туохха даҕаны дьулуспаккын, хайда сатаабаккын, тупса сатаабаккын. Аха. Олох бүтэн хаалар. Олох бүтэн Барыта хаалар. баар курдук булан хаалар. Ол иһин була мин саамай улахан баҕа санаам диэн баҕа санаам хаһан да бүппэтин диэн. Дьэ барҕа махтал буолуохтун бүгүн биһиги бу сүрдээх истиҥ иһирэх эйгэлээх ис сүрэхтэн биэриибитигэр кэлэн ыалдьытаабыккытыгар барыгытыгар уонна бүгүҥҥү биһиги күннэйбитигэр бу сибэкки дьөрбөтүн сэргэ өссө бу айар үлэн 20 сылынан ис сүрэхпититтэн эйиэхэ дьэ бу биһиги биэриибит чугас доҕоро Чороон сүбэ биирис үйэ хампаанньа кини аатыттан сүрдээх үчүгэй сахалыы кытыйалары бэлэх уунабыт. Маны ханатыам этэ, күндү көрөөччүлэрбит, Чороон сүүрбэ биирис үйэ компания бу аны продукциятын, иһиттэрин хаҕын уларытта. Бу иннинэ күөх өҥнөөх буллааны аны мантан ата бу көргү курдук үп-үрүҥ санааны саҕар эһиэхэ үрүҥ өҥнөөх хоруопкалаах буолар. Уонна дьэ бу ис сүрэхтэн биэрии мэлдьи чугас доҕоро буоларынан сибээстээн эһиэхэ эмиэ бу клиеннэригэр да буолун уонна хас биирдии атыылаһааччыга Саха сирин олохтоохторугар ис сүрэхтэн бэлэхтиир буолан аны ис сүрэхтэн диэн ааттаах бу сүрдээх үчүгэй эйиэхэ бэлэҕи ис сүрэхпиттэн туттарабыт. Уонаттан күндү көрөөччүлэрбит бу кытыйалар олох ханнык да духовкаҕа даҕаны ханнык да микроволновай да оһоххо олох хайа барбат сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах фарфортан оҥоһуллубут өҥнөөх фарфортан Россияҕа өссө даҕаны бу маннык холонуу суох диэтилэр хаха иһирэ бастакы боруобалаата диэн сөп онон онон бастакы ити кытыйалары тутааччы эн буолдун ис сүрэхиттэн биһиги эмиэ туттарабыт чэ бунуттан эйиэхэ баҕарыа этибит айар үлэҥ өссө даҕаны олох биһигини саха дьонун үөрдэ, дьоллуу, биһиги ырыабыт-тойукпут культуратын байытар, сайыннарар курдук эн ол туһугар дьэ бэйэҥ кылааккын киллэрэн тураҥҥын төһө бу үрдүк айыылар күүстэр биэрбит кыахтарын, кинилэр эйигин арчылаан ыыппыт аналларын ырыа, музыка, саха ырыатын айаргын олох хаста суох биһи дьолбут туһугар айан иһэргэ истээхпиттэн баҕарабыт. Эйиэхэ айар үлэҕэр, тус олоххор барыта эриэ-дэхси буоллун, барыта туох баар үтүө санааны эйиэхэ баҕарабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сүрдээх үчүгэй ис сүрэхтэн көрсүһүү буолла. Эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.